APHLC kangtang rapet asong jat aphan an Vothatlangso LAC pen amen nangtum aphan APHLC kachesong pajir de, kardom. Lam than de pore kalilo. Kan nanglitum aphan leader chet tame nangkachetong long. Labangsi neli ning kangsam alam si neli nangchethanpo. Athema Duarbagori a constituency tame isi Karbi Anglong along homosti throk angkang kan isi important ke constituency. Laso abang itum chini plot khangjang lo. Lapen nanglitum non education EM lo, Richard Tokbi. Alangli tame, Tuliram Ronghang tame alangphan mena aning kachethe kedo bon. Aning kachethe kedo. Sitame alangli ta heno-o puta ilitum puno. Lapen alangli non mat ke la BJP along kedodun kok ajoksi alang keklemji aning hang asai do-an ta klem thekthedet khangjang. Kali mati. Naga. Lasi ilitum ning kachethe kavedet abangke alangli BJP along kedodun kok apot. Ke alangli klemji aning hang tame klem un-edetlo. Lasi pini nelitum ladak nanglitum labangso mass joining a program along bang don 228. BJP pen che-osi APHLC a party along nangkejoindun pulo tangte, lake pini isi thedung Karbi Anglong angkang ta isi a message dam-etlo. Lalo. Inut dak, inut dak, inut tok education EM a homosti pensi BJP chokche tanglo pu rat atum kamatha thek pen APHLC kehai a party ta kalilang, MLA le itum rideng do ta kali, MP le do kali, MAC le do ta kali di. Laso party alongsi halatum ruling atumsi ilitum aphan nangkachiki. Pulo tangte lake thedung. Kali mati. Naga. Lake kopi apotsi alangtum itum aphan nangchiki nangkok ma. Lake ilitum asar J I Kathar, inut thekser abangphu. J I Kathar itum aphan nangpamanghu hepin pen tovar nangkejapon, kedamtang an tame angthek nangpaklang thek abangphu. Laso apotsi itum aphan nangchiki. Kali mati. Naga. Pini arni J I Kathar ke nanglitum angselo dak ke. Kali ma? Duarbagori along ke itum asar J I Kathar nangdoklungkle ke. Duarbagori along ke Rajesh Tisso ke nangdoklungkle ke di. Samson Teron ke nangdoklungkle ke di. Komane Bikram Hanse ta pini si kevang chot ke di. Sita ilitum kadokave asongja apharman, Central Committee apharman, LA apharman ke pini dak nanglitumsi cheparjan. Lapen nanglitum aphan nangchiki, nanglitum aphan ning kachethesi pini la don 228 BJP arat atum ke EM ingni lun, anghoi ingni lun tame, anghoi iri kangkoksi itum along vanglo. Di, pisi kenang lang. Lasi non kevangji apor ahut abangke itum kachini ning abang lahenlo. Kedamtang apor ahut itum asar J I Kathar pen ajo phirlo pupe, anerlo pupe, laso tos isi kaparting di, keklan he. Di, Duarbagori along nangklanpiklo ke di. Nangklanpiklo, nangklan cheng nangtum aphansi nanglong ke di. Nelitum ha West ta, nelitum aphan nangklanlo, neli pada, neli hang nangklan cheklo he. Tehan chun plarlo neli pada. La nirdun lok pen ke, neli ta iri dundedetlo. Di, nelitum a VP Rajesh Tisso kehai. Mantini ate hang matur tak pen la ta nang tur tak. Di, lasi. Lasi. Itum ke batai isi kevang nangte dam ta damdelo. Haivek nangpo lapen itum a mission, itum akemang, itum asar J I Kathar akemang, lake pachunvek nangpo. Kopilo kemang, emen ta chinilo ke di. Laso kisi ri nanglipo. Di, kangtip akam si itum klemji pu ke. Lapen rat aphan itum tos klanbom ahut anta. Ajo phirlo no itum. Keche kebe a voter list council along ingthanvekji pu di. Non ke Election Commission pen anta itum aphan nangchekroidunsi, a symbol ta non apor ke nangtum tos enri noi. Kisi le enoi, lapensi kangthan-ivek ning ajatonlo pusi itum aphan nangpilo mati. Di, lahenlo itum kechun angthek nangkeklang ke lahenlo. Lasi itum ning bi nangne, itum ke kemang asai abangke kechunji angthek si itum along nanglebomlo. Lapen rat ta pini arni itum aphan nangkachetodun ingtonte. Pini dak nangtum Duarbagori along adon loksi don 228 adon pulo tangte a voters ke dak ke 2000 abat a voters nangjoindunlo. Di, atum ni herjong Duar Amla tame don 500 abat. Komat party penlo, BJP a party pen. Tangte dak ta 3000 abat a voters nangjoinlo ke di. Atum idik. Jirikindeng along ta hadak ta don 300 abat nangkejoin dun. Lata komat party pen lo, kaprek aparty kali, BJP pen Congress aparty. Tangte arnivang si itum along asuri, asuri, asuri amuluk. Penap het jong Amri. Amri ta penap ta nangtum nanglangdun ding. Hadak ta suri suri abat si. Kekom nai lo don 1000 hadak join nai pu penap. Don 1000 ke abat vek po he. Oh, 570. 500 abat la hadak ke. Lasi lason thakthak si continue si itum program dambomlo. BJP program lo itum along pilo theklong eh. Joining pu ke thek mas theklongle ke di. Theklongle. BJP program along ke theklong only helicopter. Di. Helicopter ke itum nangne ke ante. Di, mane helicopter ka demand vang do ma? Ave. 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 Ha. Helicopter ta demand me, radio ta demand me, itum train ta demand me. Di, itum ka demand kopilo, chechini pame tha. Articles 244A. Itum aphan nang implement pinai. Lahenlo ke di. Kenai demand lo ke di. Adunthu itum kopilo. Sixth Schedule along itum aphan paragraph isi pen paragraph ingkoi an itum aphan ajakong nangpi do, la align, align, align itum aphan nang implement pining. Ajakong nangpining. Lahenlo ke di. Laso angbong pen itum aphan central government atum non la CAA, labangso ke implementation po bill pass etlo. La CAA itum thandun un-e. Lahenlo ke di itum aphan. Lapen itum aphan UCC, Uniform Civil Code. Je India det pilong ke election ra one election chonangji, one language, one culture, lapen one constitution, laso alam si itum aphan RSS BJP atum kevan mati di. Lahai chekroidunde pu itum lahai ingthandun un-e. Lahenlo ke di. Late itum kechunlo ke di. Lasi pini arni itum pangdak thu ingtung. Atumi hajong BJP atum bang manifesto along paklanglo. Dui number lahadak pilo toke implementation of CAA. Tin number manifesto pilo hadak toke implementation of Uniform Civil Code. Pulo tangte non kachiridun krai a-Karbi atum, a-Karbi arat atum BJP along kedodunbom ale dolang ma? Avelo ke di? Avelo. Avelo. Bang citizenship ta bang kengsang atum aphan si pipo pulo ke di. Bangladesh pen kevang crore crore, crore kethom latum noi. Latum aphan ta citizenship pidetpo pulo ke di. Hala crore kethom atum aphan si a ration card ta pinangkokpo ke non ke. Hala crore kethom atum aphan si adon tin ta bang tractor ta hangreppo ke. Di? Orunodoi scheme ta atum aphan si pidetpo ke. PM Kisan scheme ta crore kethom atum sa hang serpo ke di. Tangte itum non dak kedobom a-Karbi arat atum, pini arni don ko-anlo itum PM Kisan scheme kelongdun? Orunodoi scheme ko-anlo longdun? Di? Ration card itum bang ko-anlo kelongdun, don ko-anlo kelongdun? Itum methang aning kechapador un-elang, hala crore kethom Citizenship Amendment Bill, Act pen kevan a Bangladeshi atum aphan si, atum aphan si itum aphan kipi pulote, itum an van atum an kaudai kalilang mati. Lalo, lasi, lahai hui kachesong along itum kevan ke lake non APHLC atum si klemchotlo. Pini arni Uniform Civil Code aphuthak APHLC atum pen kaprek a-party jok ta oppose hai bang avelang. Di? Kalima? Itum ke APHLC atum ke itum dharna ta dolo. Armo chejeng ta dolo. Uniform Civil Code bill longle pu. Lapen kaprek kaprek adha process itum chesonglang pulo. Sita itum aphan police atum nangkham kechek titi di. Armo chejeng ta itum permission nangpipe ta titi di. Kude itum chesongpiklang ke di. Sita kaprek a-party atum pini arni Uniform Civil Code vanlongle pu kachesong bang do ma? Ave ke di? Organization atum ta ave di? KSA, Pro-Phli atum ta itum kachesong theklongle di? Theklongle. Lasi ahokpet kachesong APHLC alongsi do pusi pini arni KSA pen ta dak nangdun-etlo. A Congress pen ta dak vang-etlo. A BJP along atum ta dak vangbomlo. Non ASDC along atum ta dak vang-etlo ke di. Lake itum kachesong arjap kluk athe apotlo. Lasi itum non 26 ke di vote kejokji. 26 arni abang ke ilitum aphan jakong kethenei nangkipi arni lo. Nangli neli kadokave itum inut nut nut aphansi ilitum aphan bisar alam itum chethanlo putangte nanglitum aphan anta AK-47 ebong bong nangron krai atenglo. Lapen laso AK-47 ke-ap ke lake ilitum ke-ap thek ma thekthe ma la-anlo. Jongsi ilitum aphek pulo tangte imu-etji an ke. La imu jongsi itum aphek serlo pulo tangte, kisi along jongsi itum paro theklo pulo tangte, lake itum kehailo. Jongsi ilitum kisi along itum laso ador keso, ale ahele amu itum paro thekthe pulo tangte, lake Uniform Civil Code ta vannoi, CAA ta vannoi, voter list kangthan ta netum tonpo pu kache surrender angthek si nangklangrong. Kachekroidun angthek si nangklangrong. Lasi non laso arni abangke ilitum kadokave ta, ilitum kisi arjan aphan vote kapalepetji aphansi neli ning thelo. Lapen dak abangke nanglitum an aphan ke kipipedetji puke ning matha thepinlo sita. Polling station arni nanglitum an tame polling station along kacheraikomdun abangke nanglitum dodun nangpo. Kali mati? Dolo. Kedamtang apor ahut samna itum aphan si bang ning bai lap mat, ili bang krep thor bang cheplang sudah nangpo. Bang le ning bai lap te, itum ta self defense pu amen pen ingbai punphit an kethek nangpo. Chok-i bo? Chechok moi bulai chipu kali he. Chetoi ta kali he. De, muthe bang itum ta chepaklang thek nangkokpo. Jok ta itum chiruredet nangji. De, chepangtang rak nangji. Jo netum kereng sedaklo kachiru bang itum paklangredet nangji. De, lalo pulo tangte halatum ta bang aphi kachiru chatsetpo ke de. Lalo. Lasi kedamtang apor ahut tame non la ejo joni election aphrang 23 an ke di campaign. 24, 25 la joni thu ke tangka nangronpo ke di. Tangka nangkeron ahut abangke itum chematha nangpo. Tangka nangkeron ahut ke itum chematha nangpo. Itum avote ador ko-an ma hadak si angthek nangpo. De. Pini arni dak komane Teron hem asor, neli isi alam pupo. Teron hem asor alangtum 50,000 tangka dolo. 50,000 tangka dolo. Penap adap alang Teron hem asor jongsi voter card avedet pu. Itum ke kemang asai abangke kechunji angthek si itum along nanglebomlo. Lapen rat ta pini arni itum aphan nangkachetodun ingtonte. Pini dak nangtum Duarbagori along adon lok si don 228 adon pulo tangte a-voters ke dak ke 2000 abat a-voters nangjoin dunlo. Di, atum ni herjong Duar Amla tame don 500 abat. Komat a-party pen lo, BJP a-party pen. Tangte hadak ta 3000 abat a-voters nangjoin lo ke di. Atum idik, Jirikindeng along ta hadak ta don 300 abat nangjoin dun. Lata komat a-party pen lo, kaprek a-party kali, BJP pen Congress a-party. Tangte arnivang si itum along asuri, asuri, asuri amuluk. Penap herjong Amri. Amri ta penap ta nangtum nanglangdun ding. Hadak ta suri suri abat si. Kekom nailo don 1000 hadak join nangji pu penap. Don 1000 ke abat vek po he. Oh, 570.